Wash me in the water, cleanse me in the mercy of your love. 4. Matthieu 24. Leggiamo 42 a 46. On lit du verset 44 à verset 46. 42 a 46. 42 à 46. Matthieu 24. 42 a 44. Matthieu 24, verset 42 à 44. La parole du Seigneur déclare: Veillez donc, puisque vous ne savez pas quel jour votre Seigneur viendra. Sachez-le bien, si le maître de la maison savait à quelle heure de la nuit le voleur doit venir, il veillerait et ne laisserait pas percer sa maison. C'est pourquoi ainsi, tenez-vous prêts, car le Fils de l'homme viendra à l'heure où vous n'y penserez pas. Amen. Avete capito? Vegliate dunque. Veillez donc. Vegliate dunque Veillez donc. vuol dire che Ça veut dire la tua vita della preghiera deve essere regolare. ta vie dans la prière doit être régulière. E tu non puoi fare una vita cristiana Tu ne peux pas faire une vie chrétienne. da solo il tuo angolo dice che Gesù ha detto entro nella tua camera. En disant que Jésus a dit que tu dois entrer dans ta chambre Prega nel luogo segreto, et prier dans les lieux secrets. lui ti esaudirà. Lui, il va t'écouter. No, questa è una filosofia sbagliata. Ça, c'est une philosophie fausse. Il cuore, il camera è il tuo cuore. La chambre est ton cœur. Amen. Amen. Quando preghiamo il Signore, Quand prie le Seigneur, nessuno può vedere il cuore di un'altra persona. personne ne peut voir le cœur de Quella è la l'autre. tua camera, il luogo segreto. Le lieu secret, c'est ton cœur. Amen. Amen. Praticamente, Pratiquement, noi dobbiamo vegliarci. on doit se Perché dobbiamo vegliare? Pourquoi on doit Dobbiamo se vegliarci di essere pronti, afin d'être prêt, di non permettere, afin de ne pas permettre alleluia, Alleluia, il male che possa accadere senza che noi possiamo essere alla conoscenza. que le mal s'avère sans que on ne soit à la connaissance. E il problema è questo. Le problème c'est ceci. Vegliare Être, non si tratta di essere gli occhi aperti, no, non è quello. Éveillé ne veut pas dire avoir les yeux ouverts. Si tratta di avere un buon comunione con Dio. Ça veut dire avoir une bonne communion con Dieu. Quando tu puoi anche dormire, a me mi fa sempre, Même quand tu dors, nella notte dormendo tu stai intercedendo, ma tu stai dormendo. même quand tu dors, tu intercèdes même en dormant. Mia moglie a volte non comprende quello che accade a me. Parfois, ma femme ne comprend pas ce qui m'arrive. Sto dormendo, Je dors. ma mi ascolta che sto parlando in lingue, sto pregando. Elle Dormendo. comprend que je parle en langue, je prie. Mais Amen. dormant. Quello accade a me, Ceci prima m'arrive che il nemico possa venire a attaccarmi. avant que l'ennemi ne m'attaque. Dio ha preso il mio spirito, entro in preghiera, ma sto dormendo. Mais le Dieu a déjà prévu que mon esprit soit en prière même quand je dors. A volte dormo, ma sto predicando. Parfois je dors mais je suis en train de prêcher. Amen. Amen. Quello vuol dire che il tuo spirito è svegliata. Ça veut dire que ton esprit est Il éveillé. rapimento sarà così. Même le relèvement sera comme ça. Se il tuo spirito è Si svegliata, ton esprit est éveillé, quando Dio verrà, quand Jésus dirà dira, così, nel rapimento, sali su. il dira comme ça en allemand, monte avec moi. Prima che tu possa udire questa voce anche dormendo, Avant de comprendre cette parole même dormant, se il tuo spirito è in connessione con Dio, si ton esprit est en connexion avec tu Dieu, ascolterai che ti hanno chiamato. tu comprendras qu'on t'a appelé. Ma se tu non sei su una buona comunione, Mais si tu n'es pas dans une bonne quando ti communion, dicono che alza su, quand Dieu te dit, tu lève-toi, ascolterai, tu ne vas pas comprendre. dormirai Tu tranquillamente. vas continuer à Quando dormir. ti sveglierai, Quand tu vas te réveiller, cos'è che è successo? tu te demandes qu'est-ce qui Perché est non ci arrivé. sono. Où est passé tout le monde? È proprio quello. C'est ça. Vuol dire che Ça veut dire, dobbiamo essere molto attenti. on doit être beaucoup attentif. Amen. Amen. Di cercare di avere una buona relazione con Dio, À chercher à avoir une bonne relation avec in modo Dieu, che noi non possiamo essere sorpresi. afin de ne pas être surpris. Amen. Amen. Tu non puoi essere Tu sorpresi ne dois pas être se tu surpris sei solamente su una buona comunione con si tu es Dio. en bonne communion avec Dieu. Se tu non sei in buona comunione con Si Dio, tu n'es pas en bonne communion tu avec Dieu, sarai tu sorpreso. seras surpris. La ragione per quale La raison pour laquelle abbiamo bisogno nous avons di besoin avere una buona relazione con Dio. d'avoir une bonne relation avec Significa Dieu. che la vita della Ça santificazione, veut dire la vie de la sanctification. avete udito Eh bien, on l'a nel compris Vecchio Testamento, dans l'Ancien Testament. Lot con la famiglia erano Sodoma e Gomorra. Quand la famille était dans Sodome et Gomorrhe,
gli angeli sono venuti, Les anges sont venus. non per parlare a tutta la gente di Sodoma e Pas pour Gomorra, parler à toute la che gente de uscite Sodome et Gomorre. Dio sta discutendo Pas pour dire questo, qu'elle no. sortait, Dieu a été Se ne andarono solamente a casa di Lot, Et ils sont allés seulement à la maison de dicendo Lot che uscite perché Dio sta distruggendo Sodoma e Gomorra. pour leur dire que sortez parce que Dieu a en train de E détruire quello Sodome che et era Gomorre. successo. C'est ça qui s'est passé. Adesso noi Aujourd'hui, nous, non abbiamo l'aspettanza che l'angelo possa venire a on n'a parlare a pas les me, expectatives que l'ange doit venir a nous meno parler. che Dio li manda, C'est pas à moins que Dieu ma les envoie. vogliamo più che lui Dio stesso mezzo al suo Spirito Nous Santo, voulons beaucoup plus que Dieu, à travers son Esprit Saint, cominciando a manifestare a me, commence à se manifester à moi, rivelando a me quello che io non à me conosco. révélant ce que je ne connais pas. Ecco perché vi ho C'est pour detto, ça que je vous un dis, messaggio è ricevuto dall'angelo. un message était reçu E dans un l'ange, messaggio che è ricevuto dallo Spirito un message Santo est reçu dans l'Esprit sono Saint. due messaggi C'est diversi. deux messages différents. Sono da concludere per oggi. Je suis en train de conclure pour vous. Sono due messaggi diversi. Ce sont ces deux Mi messages différents. spiego. Maria, madre di Gesù Cristo, Marie, mère de Jésus-Christ, ricevette il messaggio reçut les messages attraverso l'angelo Gabriele. à travers l'ange Gabriel. Ci siamo? Nous y sommes. Quando lui ricevette il messaggio dall'angelo Quand elle a Gabriele, reçu le message de l'ange non Gabriel, comprendeva bene elle n'a pas bien quello che compris aveva ricevuto, ce qu'elle avait reçu. non sapeva neanche quanto più grande il figlio che lei deve Elle ne partorire. connaissait même pas la grandeur du fils qu'elle allait accoucher. Amen? Amen. Cioè, non comprendeva. Elle ne le Lui comprenait pas. pensava che Gesù nostro Signore Elle è proprio il suo proprio figlio. pensait que Jésus, notre Seigneur, Però era son propre fils. la cosa strana finché il figlio cresceva nella sua età. Étrangement parlant, quand son fils grandissait selon son âge, era ripieno di saggezza e la conoscenza. il était plein de sagesse et de connaissance. Mai ci ha chiamato Maria madre. Il n'a jamais appelé Marie maman. Strano. Un Étrange. figlio che tu ci hai partorito. Un enfant que tu as couché ne non t'appelle ti pas chiama maman. mai madre.